Sudah mulai mari kita buka di nomor 462 ayat sada. Dihita saluhukna damang dainang karo masahabur sal di bagasan kuarto atas Yesus Kristus saatan di pata dihita di bagasan sadaru manatak surat di Yesaya 32 ayat 15 songonom maridok disi. Paima diuseo tuhita tod di sian gijang. Jalama jadi tano bosar halongonakian alayanggo tano bosar hian gabe tobak di racun idonggo sahana. Dita saluhuna kalau masahur syau di bagasan luar tu hatta Yesus Kristus adong buah hal nata bereng disi jol mana di bagasa todi do jol mana su di bagasa todi so dia do dairok na jol mana su di bagasa todi marhide turpuk taon ima di naung tarulang bagas boloni jala na harong be hari buron ay nunga muwa be ima hari buroni gabe tarong be hari buron gabe tarulang ay nunga manibil na sida sedel nomor rohane bata tartaban bangso itu habang babel ala ni pangalaw na sida ala dak porsia benasida tu bata ala naung mangulahon akan aso di halomon rohane de bata na sida alai ido ben dari dok pai mari use hototi ido turpuk tahun bertransformasi asa mubama nasida siap pangalo nasida molo di jalo nasida tod di porbadia mian di bagas anggul nasida ido nata bereng isarana lo paning bolo turpuk tau boy ta berek video na jepeko isarana songonomma ibana harangan bareng kurungi darok tubuh mangnaha alai diubah mai gabe tano bosan songonomma gabe martubuan dungi gabe tubuh mah gabe songon mai bana marparpui na gurang jala barang gunung ni gabe marisi inganan ni aka parpui na tinggan na haranga kiat gabe tubuh mah inganan ni aka tano bosar jala tano bosari gabe dirajumi me songo tobak siap video na sepek kita ida ma songo ni ma gobaran na sepek taida bahwa memang ngulutong ikon di biaga sator di rohita mangulak kasulota asa molo di baga sator di mangulak nak kanadenggan mai tamu ba mai ta siap pangalah na rubi tu pangalah denggan sian na di baga sa sibulis tu bagasan tod di porbadia tapalama tod di haudaron tajalo mata jakkom mator di porbadia asa marhide turpuk tahun parbuen itu di Galatia 5 ayat 22 27 lokon buah boroh adalah kasih sukacita damai sejahtera kesabaran kemurahan kebaikan kesetiaan kelemah lembutan dan penguasaan diri ima parbuen itu di ai molo bagasa tot di ita mangulon akka buah boroh ima jala itu name nai baturu di turpuk tahun molo marturu-turu molo di bagasa tot di hita tahira ma gabe miyama di bagasan udung-udung hasil tongan akan adigani gabe dapat hita ma surgu hasunangani
ima nata kirim di bagasan nguluta atau na parjulu ta jalo matot di mia songgo di bagasan nguluta na badua hon molo jolma na mia tot di bertransformasi bermetamorfosi ma tunggulu na baru muba ma ngulu na rubi tunggulu na baru tuhata ma dongani hita tuhata ma ngurubi hita horas